Herkese merhaba, ben Şina. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere el bakım peelingi yapacağım. Ama ondan önce kanalıma abone değilseniz hemen şimdi abone ol butonuna tıklayıp abone olup destek olabilirsiniz. Ve oradaki minik zile tıklayarak da bildirimlerinizi de açabilirsiniz. Şimdi sizlere bu 3 malzemeyle evde yapabileceğiniz el peelingini sizlere göstereceğim. Daha önce de buna benzer bir tane peeling yapmıştım. Bu sefer bir malzeme farklı yapacağım. Gerçekten eller için çok faydalı, çok güzel, muhteşem. Ellerinizi yumuşak yapıyor. Üzerindeki ölü derilerden arındırıyor ve özellikle de böyle bir şey için manikür pedikür öncesinde yaparsanız da etlerinizi de arkaya doğru itmiş olursunuz şöyle, ya da ne bileyim ojenizden önce de yaparsanız etlerinizi arkaya itmiş olursunuz. Bence muhteşem, efsane bir peeling. Şöyle malzemelerimizi sizlere göstereyim. 1 çay kaşığı zeytinyağı, 1 çay kaşığı bal ve 1,5 çay kaşığı ise toz şekerimiz var. Şöyle karıştırıyorum iyice. Biraz yağını daha fazla koyabilirsiniz. Benim galiba yağ biraz daha az oldu. Ama elle ısındığı zaman, tabii şu an havalar birazcık serin olduğu için el arasına aldığınız zaman o birazcık böyle çözülüyor ve çok da güzel oluyor yani. Bal ellerinizi besliyor. Şeker üzerindeki ölü derilerden kurtarıyor elinizi. Yağ da nemlenmesini sağlıyor. Şimdi elime alıyorum. Elime şu şekilde aldım. Birazcık şöyle kollarımı kaldırayım. Ki elbiseme bulaşmasın. Şöyle elimde birazcık ısıtıyorum öncelikle yağımı. Görmüş olduğunuz gibi şu şekilde ovalıyorum. Parmak aralarımı ovalıyorum. Üst kısmını ovalıyorum. Şöyle güzelce şu şekilde. İyice bir yaklaşık 5-10 dakika arası, artık elinizin hani ne kadar ihtiyaç duyduğunu düşünüyorsanız ona göre ayarlıyorsunuz siz kendinizi. Yapıyorsunuz ve ellerinizi yıkıyorsunuz, kuruluyorsunuz. Öyle olduğu gibi bırakıyorsunuz, hemen sabunlamıyorsunuz. Sabunla yıkamıyorsunuz yani. Yıkıyorsunuz ve kuruluyorsunuz. Biraz öyle bekledikten sonra daha sonrasında sabunluyorsunuz elinizi. Çünkü iyice böyle elinize nüfuz etmesini istiyoruz biz bu yaptığımız bakımın. O yüzden hemen ellerimizi yıkamıyoruz. Şimdi ben birazcık yapmaya devam edeyim. Şimdi benimki bu kadar yeterli. Ellerimi hemen yıkıyorum ve geliyorum karşınıza. Şöyle görmüş olduğunuz gibi ellerimi yıkadım. Kağıt havlu yardımıyla da ellerimi kurutuyorum. Biraz böyle hala tabii ki sadece suyla yıkadığım için yağlı biraz. Ama kağıt havlu onun fazla yağını alacaktır ve ben yaklaşık bir 10-15 dakikada böyle bekledikten sonra ellerimi sabunlayacağım. Bu şekilde ellerime çok güzel böyle bir bakım yapmış oluyorum. Gerçekten ellerimiz her şeyde en çok etkilenen kısım vücudumuzda aslında. Çünkü elimizi bulaşığa koyuyoruz, çamaşıra koyuyoruz, bütün işlerimizi onunla hallediyoruz, ağırlık taşıyoruz yeri geliyor. O yüzden ellerimizde bakım yapmamız çok çok önemli. Aslında ellerimizi zaman zaman çok unutuyoruz. Yani sadece böyle bir krem yapayım da tamam falan olmasın yani bu sizin için. Elleriniz her zaman ön planda olsun. Tırnaklarınız her zaman ön planda olsun. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Umarım faydalı bulmuşsunuzdur. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz dislike atmayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Sizleri kocaman öpüyorum. Hoşça kalın.